La Fogata Club Resort se ubica en el hermoso Valle de Cieneguilla, a la altura del kilómetro 20,5, donde encontrarás ambientes que te conectarán con la naturaleza y un sano esparcimiento familiar. Disfruta de confortables y amplias habitaciones. Habitación matrimonial estándar. Habitación doble estándar. Habitación doble suite. Bungalow familiar. Las cuales son totalmente equipadas y con los bellos detalles que tú prefieras. Ven y saborea lo mejor de nuestra gastronomía peruana, deleitando a nuestros clientes con los más deliciosos platos típicos. Además contamos con un selecto bar. Área de piscina con cataratas para adultos. Y piscina para niños. Área de juegos. Área de spa, discoteca, sala de eventos. Amplias zonas de áreas verdes para que puedas realizar tu evento corporativo o reunión familiar. Te brindamos una atención personalizada. La Fogata Club Resort.